tubaire nituruga omusiri na chairman LC5 garwire y'abakozi tubaika Kampala mbali tubaitiraniye tubayihirege tuwa parking yangamba turuka aheru obagambe bataruga muno bagaruka mu rugudo bakakozinga accident nanya turukamu motoka nyatandika kubagamba barugamu kurungiyo na bamara then taxi yarugire 40 twagirora gali mazima ero musaide yaitu kandi ejja kutomera hati nanyonga rukiremu kuikara tusimbule hati yagamba kayeta asi agambye kugamba tufuire yakingura orwigi yakenda ahera kozere nayo wire waibu bayiro tito mbaire nawe baitu ebirungi bingi bitukozere nawe wire tito nga security tukyakora bingi of course investigations zitandikire cause mulinga accident ene bayireho abayira atakuvuga bamusangire information so far twina bamusa accident musangire muhanda so evyo tuja investigating tufune final position ka security baitu kiro wire bunu kitukora na bagenzi baitu bano tuli in touch na family mukimanya kurungi nti ona tabani wa General Kyaligonza Matayo so tuli in touch na family oranti baba iroho mbakola postmortem na hara alibwire bono moyo gwe kusemererwa okwa mbeyo singa haba yakisukuba kajona ku gamba kutaso bomezi inge timenya kule hane bene chikwata nyawe kuruga chikube tandika kenya kolanda banura pita okwisha ruhango bwachire mu kiro kya lero boli kirungi kyaye cyona kimanyire abandi musaka mu bwe nagati ya mwaru burungi bwayi batinyo burungi bwayi kuruga hasi manje sonte security ngo kwetusabire saba tubonde bya security tugambire tonkano turaba turugenda mu ikazi musara kandi no kongera okutekaho obulinzi hala abasigaire mugonza kusima bembezi bakifupi nyona hali mukabi bilikana timu yawe nyene enterprise mugonda kusima OC station wakikube byone bimukozere Peter abayatamanyire rangi abayatamanyire dini batabayire muntu kandi ayino ubuntu bayire waitu amahoro gano nyonga funire ni kyayika tusibire bize kyalero tubereka kumiroku tumitinga nkabe kulembezi babunyo abakomerwa bagiye kutandika exanje kujya kino so bayire kyayika bikaraho nitrora social media notenka kuleta amahoro gano genda ku gakusasa baitu china kyokora akuba mukama ruhanga kwasaziro akayire kanu manyire bayingi twena twineriga mu bingi baitu katuleke investigations gende maiso tusabire mutahi waitu mukama ni kwasaziro tukozere kyamani muno kugeza okurora twamuiha kuli hali abayire hali twamakinga sure yeje yabamukikale kiri safe twafune amawulire mabi agakabenje aka motoka ya taxi UB2 853E ebadde eba ku luguudo lw'Efotokotonga ejja Hoima yatomedde chairman LC5 w'ekikuube Honorable Banula Peter ono yabadde emotoka yabadde epakinze ku kkubo ng'alimu okusasula abakozi be kati eno yazenga avuga nnyo nemaliza ng'etomedde emotoka ya chairman n'abakozi be ababiri ne bafuna injuries kati yebe yafunire bamutomedde bamutusiza ku lwala lya Hoima Referral we yafiiridde kati tusaba abakuji b'emmotoka bonna kati tulaba kati eno accident yabadde olwakubono yabadde avuga ne speed kakitegeeza abantu bangi be babeera ku kkubo kibateekinga in mind kubanga waliwo abantu abalala bakozesa amakuba
kati twagala muba oli ku kkubo otegeere waliwo n'abalala abasaana kwanga abakozesa ekkubo si kwa kugeza kuoninga ekkubo n'omaliza ng'okoze accident. Nanku, kuko ari mu guto ta professional, kuko ta kamera no giteka mu kamera nayo.